berarti anda ka na pagkasa so bala limang ka nagu ano nga betal so kailan ka na palad mga simba ay manan yan na may kas ka na mataw kaon sa diyong kutu kipsuswat makaon ko Allah subhanahu wa ta'ala ibarat na kung ka na pikiran ka swaswat ka ko Allah makakang ka na miyaka bugur ka na miyaka pasang kay kasimbayang miyaka pasang kay manan yan nakandakwa na miya balayang kutaka ka na simba pagkaturog ka nakagiyan ka makaruga ka na ano ka manggulolat man sa mga importante at gulolan ka swaswat ka ko Allah nagiuto na yung bali man sa turuga simba penditar ka kagiya swaswat ka to ko Allah kagiya simba ka sa kanyan ini suguyan rakadiyang ko to katunutanos sige naman ito pupudi-pudi na kaso Allah na yung bali so kanditar ka simba yan dia ngay kasimbu at ano na isa sarati ano na da kapanakotoro ikapakay so kapanakoto kadina ni pipu puro ananan ay manan yan na ipukirang ito Allah ta'ala ang panakapanakoto tulang mo pibarangan yan nakapanakoto sa mga barahala kapanakoto sa mga tunong-tunong kapanakoto sa ay manan yan nakapamang na isa salakaw ko Allah kasisapa sa salakaw ko Allah kapamangangay isang kanan ng mga kayo kapanumbali sa mga ayam si ko di pangailay nagu berang-berang ang kaya kapanakuto na sulaw na tiklasian yan na inikararangitanan ng Allah ta'ala ubatanusan pagpang padagalbak nagu ubatanusan pagpang padaparatiaya diyan so Allah ta'ala na pitero yan sa isang kananakapusan suratul kahf pitero Allah mana yan na sa kubi niya na mituna yan so Allah ta'ala sa kapakas lang sa maliwanag na panay mo sa amalya na mapia na taro sa pananggilay yan so kapanakoto as kanyan na miputuna yan so Allah sa kapakas lang sa maliwanag iturunan Allah ta'ala sa Quran agyang kanan inaluitan faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada sa disataw kebubayan yan mapaingindo niyan amituna yan sa Tuhan yan aso Allah na benar-benar magamahal sa amalang mga pipya na taros pananggilay niyan o ganyan may panakutos sa Allah kami patunayan dun sa Allah A'udhu billahi minash shaitanir rajim faman kana yarju Allah wal yawmal faman kana yarju Allah wal yawmal akhir faman kana yarju liqa فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا فمن كان يرجو لقاء ربه سنزتاو kebubayan yan mituna yan sutuhan yan Allahu Akbar sansataw kebubayan yan ami pagilayan sutuhan yan apun kami itu na sutuhan ka namin ipagilaya ka. Yuto isu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na biluin na duan yan Allahumma rzuqni ladhatan nadhar ila wajhika al-karim ya Allah na pengeningkur ka abgan karak na Arab ayamanan yan na may layakun sukatay ka ya Allah inan iplan sa Panginoon Rasulullah kapakay pamangnitan Allahumma rzuqni ladhatan nadhar ila wajhikal karim ya Allah na bukan karakun apa abur bukan karak na Arab may layakan so katay ka ya Allah si salungan na mauri da ayamanan yan nabaliw dunia udah supudi-pudi ko Allah da baliw dunia tanu ko dunia udah susimba ko Allah nada pernah balir ke tanu walau mana mauri udi tanu mituna su Allah subhanahu wa ta'ala
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Sansataw akabubian yan amit tunayan sutuhan yan sa mana sa surga na panabnar galabag sa galabag ang mga pipiya na dinyan punakoton sa may tubo sutuhan yan. Allahu Akbar. Ya Allah, dakan ning kasan sang kanang ang mga uri pun ka ami betunan kanyan ya arhamar rahimin. Ikatlo, apugululan tanu sa diyang kutua kang bilang ato itanu ko Allah. O paganeron na diyang kutua kapakandaklatan ako istighfar uman gagawin doon daw. Ikadua na sibuan tanu sa Allah sa didid na kapanakuturon. Ikhlas akasibuan ko Allah Ta'ala isa-isa. Na ikatlo na diyang kutu ayaman na niyan na kikayaan tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman na niyan na ikaya tanong so Allah. Aso tao sa kanyan na ayadin madalmun na sukip kayaan yan ko Allah na diyang kutataw na talaw sa kambaradusa. O pa makusutaw na ipkayan so Allah ta'ala na dis kanyan makagulaw la sa dusa. Si ko o kapunggulaw lang yan na mapipikirin na diyang kutu ayaman yan na katitik kayron wa Allah subhanahu wa ta'ala na imiyatampar ng butaki kakayaan yan ko Allah wanyang gulaw la sumanata. At natutul sa diyang kutu sa kataw mama diyang kutuwa tutul na bipantagay sa diyang kutuwa kikayaan ko Allah rondan mambu magunutang kutu kikalak nakaw diyang kutuwa tutul na sakataw bugwataw yung bugwataw na ini paninibaywan ni inayang ayaw galabakiran na kandagadagang dagangan nila nagatas na niya kay salungan na piyo kawi ina yan kaya hindi ka nagoy dati kinay karitang ko na pagnaw-naw ka dun ka riparanong tasoy pendagang tagatas mapita sa padiyan na tiginaway ina dito na bugwaraga mapaparatiyayaan sa luksyan ay maranasina yan tingin karitang ko na tagwingat na tingin manay sa igso gatas na yung utakap tugulon sa ig na ayaman ito na pumaltek sinaya. Ayaman ito na sugatas ay sa kagalon na tago na kasi sa agalon na ig na miyaka dakal sugatas na miyaka layarga uguid na miyaka lugo sugatas na miyaka ito ibali. Sa manuto naknabay mapumasaw to na batito gatas kaya mapumasan yan na gatas sa guig at piyaka sembur. Ginan ulaw-ulaw sabad ang mga salimbut, ang mga padagang. Ginan ni Peter Rasul sallallahu alaihi wasallam apa nang gilainwanan. Sabab sa Peter yan naman kasyana falaysa minna. Sa tao pupultik kami niyan, pupumaltik niyan so dagangan niyan. Sa tao pupumaltik kami niyan na di kan pagpadagan ko umatakan. Allahu Akbar, na di ka mapad ko umat Rasul, tanda ka kapad. Sika kapad ko mga umat o Firaun. Sika kapad ko mga umat o ayaman yan na mga tagung neraka. May ka di ka pagupat no Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tigyan na ina, kagi ako daw na sisi ako sa padiyan. Namiyan ko siya tatigyan so datutan wa Umar, so Umar ibn al-Khattab, na miyaloy niyan asokon so pupumaltik sa dagangan na di pugumatno o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiginawata kanna ba kapigilaya o Omar so Omar nasisi ko alay niyan na baka niyan pigilaya na para ti akong ka
ka di ka pakinitaw tanong na di ka mawaya budaya sa manuto na tiginay na kiyatang kaan dun so kiyatang kaan iwan to na kiyato kawan tanong at tigin na maratanan nagalukan tanwanan at tigin anto na absitin di ka tigin na benar ka at nabata tigilay o Omar ugay na sigurado din at tigilayin tawa Allah subhanahu wa ta'ala na ikayata so Allah sa diyang kay di tano ding gulaulaan nakapumalti ka tanong ko mga dagangan tanong natigyan ayaman ini na ame ka diyang skad matagal nakasabapan sa kapakawakaran na merat-taratad na ginawa diyang kuta paguraga merat-taratad na ginawa niyan sabab sa kuto pimbutan din na yan diniyang katawan na subyano nuto Allah ta'ala sa mapia sabab sa mga tao ayaman niyan na tinigriran sa haram na subyang kiran Allah ta'ala sa halal yan ang ipitro Rasul sallallahu alaihi wasallam man taraka shay'an fil haram nalahu fil halal sa tao ibaga kiyan sa haram aswaswatian ko Allah nasambirun wallahu ta'ala si kulanan si ko halal sambirun wallahu ta'ala sa sobrang sa kapya ugay nasip ko kit ko halal nagyang ko to din yung katawan na masisirong sira na Omar na pagkalugian subitya rin ng bata nasa kutauras nakagyan niya tangkat sa ginawa dato asa Omar at yung kuto buguraga na titu malay kaya ko Allah titu malay sanggila si kudusya nagyang ko taming gagaan malay sa walay na tinimo yan sa mga tayan na inisiyan yan sila na antawar ka no iawaran yan na perhatian ako yan amya katuna ko sa babay abugwa tao malay paratiayak na antawar ka no ikabubayan yan kaunutan ako yan apakipungrumakurum so babayan yan tunak ang kamudaan malay paratiayak mahurip no Allah so dun so kakakuata yan na yarin gumianat apakatatayan na Omar at tigyan na yaman tunasakan amakan pagunutan akong saka at tigyan man ay saka pangarumakuro nagyang ko to piyagi pangarumo na Omar na ayam yang gulo la piyakam masa na suwata ilo na miyang pangaruma o dato mga Muslim ko liya Europa miyang pangaruma upama ko imanto na yun pakatimba kadatuyan so presidente na miyang pangaruma wata yan so wata o diti bayo ang miskin sabab sa diyang kuto kadadal mo ng kuto paratiyan yan ko Allah na gusto kaya yan si ko Allah subhanahu wa ta'ala ginan padanan sa kutakang bilang atay ko Allah ay kaya tanong sa Allah kaya tanong ko dito ang gulawalaan kung mapayag masulan manan yan na di mapiyagalabok padapan sa diyang kuto manan yan na kan bilang atay ko Allah ta'ala na so kasilibutawan ko Allah manan yan na misilibutawan ko Allah mana kasilibutawan ko Allah ta'ala na piyakimbayan ko na ginawang ka sa manan yan na din na sagudian ka so Allah ta'ala na diyang ko to piaratiayang ka as kanyan na das gudian ka si ko kipapaaran ko kulaw lang ka kung marata mapia with na diyang kanan akasilimbutawan si ko Allah na mapuruanan asipat o mga mu'minin ayamanan yan na ipkabubayakiran mo Allah subhanahu wa ta'ala pitulunan Allah ta'ala suratul Luqman waman yuslim wajhahu ilallahi wa huwa muhsin sa din sa tao isurrender yan na ginawa niyan si ko Allah o di na isilim butawan niya na ginawa niyan si ko Allah na mimbulwis ka niya na titu-titu bilang tao ginan na diyan kanan kasilimutan ko Allah na mantaron ng simbayang na may pananang ko pataron ko Allah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin mata-mata na sa akin nasambayang ako ni Allah gusto ka wiyawigan gusto ka papatayakan
na pala kurkadan ini silimbutawan ya arhamar rahimin. Mataran na simbayang na ipananangkupan tanunan ko Allah. Susama niya na silimbutawan tanong ko Allah kapadanan sa kanbilang at tawitan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Si ko so Rasul sallallahu alaihi wasallam na niya baluyanan adwa Rasulullah. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Eman yan na ya Allah siya korkabu misilib butawan. Ya Allah na sakabu ipiarate ako. Ya Allah na siya korka penarakan. Siya korka na pesirakan ya Rahman Rahimi na siya korka penpegapas. Allahu Akbar. Yanan ya manan yan napdanan sa dua Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka nabtu wa bika khasamtu. Yanan adyang kanan na uman-umanan Indu Rasul sallallahu alaihi wasallam ko di ka pakasambi-sambi o mga gawin. Na diyan adyang kanan na kasalimbutan si ko Allah na ini surrender ka na ginawang ka na so Allah Ta'ala na pakasarigong kanyan. So Allah Ta'ala na pakapasang kanyan pakapagapasang kanyan si kulimu yan na gusto kagawin yan. Guparipan sa kambilang atawi si ku Allah na diyang kanan akatawakal si ku Allah. So katawakal si ku Allah na isa ng ko mga pupura kambilang ataw ku Allah. Na ko mga pupura simba ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ewan na napsira kang ka ku Allah. Ibarato pa ma nasaka na Antonini ba? Mi besok ka nakagya makabesok ka na lang na okay to kapyaw kang besok na tingulaw lang ka may nagunta mga besok linimpiwan ka so pimbesokan ka nagupiyagalad ka pipiya so pimbesokan ka na tuminimpla ka pan pipiya na miyamang ni ka pan si ku Allah sa ayaman na niya napakawangan yan so bubasoka ka na punro napsarakang ka ku Allah sadyang ko to akapakarago na ka o sa din sa impugay niya ka. So di na nikasirakan. Di ka pa kayo makasirakan, aasaran niya pamulang ka sa pamumulan, nadang ka dun kamati, nadang ka dun piuwi, nadang ka dun ilaya, nadang ka dun na ayamanan niya na pagalada, sigo pa makabinasam, nanti kami sirakan ako ko Allah Ta'ala, di ito ka pa kayo. Sabab sa kagyadang kasangan na susangan kaon, na inibugay ka lang si ko Allah Ta'ala sa piyaso sangan kaon. Kaya sangan nun Allah Ta'ala na sa mga alaw. Sangan yan sa uran. Yung tukisangan, kapakauranin yan nun. Sangan yan sa alungan, sa kapagisinangin yan nun. Sangan yan sa undu, sa kasigadirun undu. Sangan yan sa lupa, at yan ang itituo na yan ang pamumulanan. Na sa kapakaungaw ng Allah, na siyutok ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ginan, ibarat na may sakit ka, na panginom ka sa bulong, na pananggila ka, nagyang guto, napsarakan ka ko Allah. Nabaya ka sarakan ko Allah Ta'ala, na may sakit ka, na di ka panginom sa bulong, na di ka magipumulong, na di ka pananggilaan, na diyang guto ang mga sukang ka, na di ka sarakan ka ko Allah. Di, miyagiskwila ka mambo, na maran yan na tumiordo nga magiskwila, na niyagista di ka piya-piya, na inusaran ka sa langwa na kapasang ka, napsirakan ka ko Allah, o so kilbugan yan ka kapakapas. Di ka pa kayo makapsirakan ko Allah, ada ka turdo mag-iskwila, ada ka turdo mag-study, ada ka dengan gulaw na susangan ka. Okay, na may kasori pan, na pinggulaw na niya susangan yan, napsirakan ko Allah, na so Allah Ta'ala na piyakasarigin sira, na pitiro Allah. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Na si kanude nasirakan si ku Allah amay kaskanu
natitukan wakipaparatiaya. Allahu Akbar. Ini bitartan wallah. Natikina mereka sekarang natitukan mga mu'minin na dad na bisirakan niyo arwar ko Allah. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Na si kanu den serahkan si ku Allah. Amekos kanu natitukan wa mga mu'min. Siya na sa suratul Maidah ayat ke-20 aku telu. Upitru yang pen. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Ameti Allah. Kaya mananyan na matiman so ginawang ka o punggulaulan ka, suan ka, nasirakan ka ko Allah. Amay ka, mataks ka, ginawang ka o punggulaulan ka. At yung punggulaulan ka na makiya, yung punggulaulan ka na gagang ka, dumaday ka, na layag na ka na ginawang kasasarakan ko Allah. Inuto nakayamata na so Allah, na pagkabubayan yan sa mga sasarakan si ko Allah. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. Amikas ka, na miyatakas ka sa panggalabakan ka, na sirakan ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya man niya datarang tayo sa ito na amikas ka, na miyang gulaw lang ka dun sa languan, o dapat kagagang kang gulaw lang. Sadyang ko ta panggalabakan ka, na bagan ka na sarakan ko Allah subhanahu wa ta'ala. إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Mata na sa Allah, napikabubuhan yan sa mga tao ang mga sasarakan. Diyan ka na nakasarakan, mga urip ng Allah, na isaran at tuos ko titu amirati ako Allah. Mawaraw sirakan ko Allah. Mawaraw sekalian sirakan ku Allah si Koreano kaya panagunta man yan. Bitiru Allah ta'ala suratul Anfal ayat ke-2. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah. Mata-mata na sa mga mu'minin nasiran sa mga tao aigiran nialoy sa Allah. Wajilat qulubuhum na patumbagan sa mga puso iran, igiran sa Allah. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Na igiran man ito, miyaw sa ikiran sa mga tanda o Allah. Zadatuhum imana, na mamagumandan sa mga paratiran. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Na terus lumayag sirandan asarakan si kutuhan niran mana Allah. Giran kaya baluin na sifat o mga tao mga mu'minin. Maurip na Allah, pada pansadyang kutu akan bilang atay ko Allah na diyang ko takikalak no. Ay manan yan na ipagkalak kaso Allah. Ipagkalak kaso Allah ta'ala sa mapayag masun. Ipagkalak kaso Allah ta'ala sa titwa kalak sa katero sa puso. Na diyang ka na nakikalak ko Allah na aya sindadan o kikalak ko Allah na ingulalan kaso inisuguyan. Na inisapar ka sa ginawang kaso inisapar yan. Dinan sindadan o kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah ta'ala na diyang ko to mga tao ay pagkiran sa Allah na madakalad na kiabantugan yan kiran sa Quran na gumadakal sa mga promise yang kiran ay pamagayin yang kiran ng mga pipiya. Isa ini promise Allah ta'ala kiran napituro yan. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Sa tao ipagkalkian sa Allah na bugan Allah ta'ala sa kapakalidas si kumarata.
Kaya mana niyan na ipridas ka wallahu ta'ala kumargan. Ipridas kanyan ko kapakadrunden. Ipridas kanyan ko kapakadapanas. Ipridas kanyan ko kapaka ay mana niyan na kapakaito. Ipridas kanyan sadyang kutua mga pagpunada mga tiyuba api apan misuga terkang nasiya pengkaw Allah ta'ala sa kapakaawakawan. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Nagu su Allah na priskian yan ang kuta malaikat ko Allah saya maranya na rizki adin yan dan keumpas mamagito. Rizki ada nian apa yang sutagi na panian na maranya ada nian tutagi na pa dapat sa tagi na panian ada nian untuk kekuat. Rizki pakawatan niyan sa Ginoo niyan iba niyan untuk kekuat sa kapian niyan nagusto kada kulian nagusto ay maranya naguna niyan. Gina ni Peter wallah may pantaganan si kukiya bantugan yan ko mangalay kalak si ko Allah at yung karan ang buganyan sa kotayan si ko mangarapun nang buganyan sa rizki at yan din maumpas akapuragunan yan taman ko mga bawataan yan pada pun sadyang kutu amaran yan na bilang atawi ko kipapantang tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala na sukap pumangnitan uro. Pumangnitan ko Allah lana yon ko gagawin doon do. Sabab sa Petero yan si sa Quran. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wat ad-da'i dada'an. Amay ka baka pagisi o mga urip nakno ando ko matatago. Naturuang kasakan na pito mananako marani. Pito mananako kano amarani. Na hirap po mga ni kanurakan na kabayan niyo matari masupang ninyo na terima ang korkano. Mahuri pun Allah, diyan kaya kapamang ni ko Allah, nasa din sa di pamang ni ko Allah ta'ala na pagkarangitan Allah. Sa kituraw na Rasul sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'alillah yaghdab alaihi. Sa tao adi pamang ni ko Allah, napkararangitan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sabab saya manan yan, na din yan upama kikilalaan sa Allah ta'ala, banyan ay Tuhan, banyan ay pagapasan. Nagupkararangitan yan, kasyanan yan upama ginawa niyan. Allahu Akbar. Upama kundaray nun wallah. Pukas nun wallah, so limo yan kusuda sa prakmata, na diyan ko tataw, na ay manan yan, na miagumbo saya diang kutatao. Yang kutatao na upama ko suwalna na pukasan yan nakasulim mo yan. Tumiyarso puso ka, tumiyarso rugo ka, tumiyarso ayamanan yan na papikiran ka. Na anto na pun ibali o kawyawiyag manusia may kagyuto na manggulaw lang kuto kaya ulimu Allah subhanahu. Diyan kanan ayamanan yan na kapamang ni ko Allah na dinan isa asan dia tao mga mu'minin sabab sa diyang kuto lalo nirang kapamang ni ko Allah na diyang utapang niran na mimbuli ito asan dia tairan hadisir kesugat mga ragun masugat siram penamargun napakalidasan pakawan siram no Allah go diyan kanan ang kanan nakapamang ni na miyaluyanan Allah ta'ala sa hadithul Qudsi apya penatigyan timu-timu sa mga manusia ipun ko puna niran ipun ko paganaya manusia na taman ko kapusan na manusia na gusto mga jin na timu-timu siran mambu ipun ko paganaya kiran na taman ko kapusan niran na timu-timu sa manusia gusto mga jin na dumapusiran ko mga palaw ko dunia na mamanganisiran rakon na umanisa kataw kiran na lengan-lenganan yan sa pangninyan na pala-pala ako dun tariman at ikaw Allah sa marangarangan na ibugay akong kiran laon sa pangniran na did na miyal batiran si ko kakawasan ako na gusto kadatuakan ruar sa miyal batang kutu tanor inadod sa diyang kutu akaludan
nasa ko sa minidagtun sang kuto at tanor, nagyuto, imyalbatiran si ko kadatu akong nagusok kakawasanak. Allahu Akbar. Iti sabab, at yung kakapamangni na padanan ko mga pupuro akang bilang ataw si ko Allah subhanahu wa ta'ala na lalayunan tanuron aginawa tano ko gagawin daw sa kapamangni tano ko Allah. Dito no pikir ni kagi madakal na miya pamangni akan ko Allah na uba ko niyan kararangiti di kasadin sa kadakal apapong din ka ko Allah na kada adyong ko takap kubay niyan raka nagukaraning kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala niya kapiran yan dunanan may panguraw ra katano ibupanguraw niya ng kanan akapamangni sa panab na kanurakan mamangni saya manan yan narin na pumangnian niyo arwarakan daban niyo pumangnian sa tabang arwarak na tigo Allah na ibupanguraw niyan ra katano to sa ketron Allah ta'ala sa Quran وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي ay bay kay pagisikarakon ipagisakurka o mangurip na kan o mipantagrakan na ay manan yan nakagipigiso mga tao tira na su Allah na anda su Allah o di na tira na su Allah na yun utirimaan yan sa pangyami kagiyak na bamiskan yan pukilay na barang-barang na ipag-isyo manusia ni pantagsi ko Allah subhanahu wa ta'ala nagiti sa Allah ta'ala na tigiyan na bakuwiran pag-isyan may pantagrakan na tiruang ka asakan na marani ako sa tama na marani apat tirimaan akan sa mga pangni o ayamanan yan na pumangnirakan nagupitero po Allah wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum Pituru Allah Ta'ala pamang nikanurakan ayamanan yan na terima anak kundrakano supang ninyo pamang nikanurakan kasakan ayamanan yan na punarima si kupang ninyo sakanim bugir kano sa diyong kuto pamang ninyo o di na angin nyo sirakan pang ninyo rakan na dapakabugir kanurun arwarakan Dinan pumangnitan ron igirakaragunan tanu sa kawayagan. As kanyan maka pupaar ko lang ano kawayagan si ko o mga kanya. Pumangnitan ron sa riski, pumangnitan ron sa turuan, pumangnitan ron sa paratiyaya, pumangnitan ron sa ayamanan yan nakapakabugur ko o mga sakit tanong. Pumangnitan ron sa kasulbo o di nakabulungi ko mga wida kalap ko mga isugat tanong kung gagawi doon do. Langon din na kailangan tanong o bulong so kandita, so kakam, so ayamanan yan na kapipia o kapaginataw na gusto barang-barang na mga widakal na dadapang niyan tanong ko kamapian tanwarwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mahulip na Allah, diyang gay akapamangisi ko Allah na kusay tanong buhay ko mga pwede akapamagusay tanong usayin tanong o ando man ay kaptirim ako pangli. So mga saratian, so mga orasyan, so mga darpa, runa tatarima so pangli na usayin tanong ay adyang kanang ada doa so kang bilang ataw ko o kapamangli ko Allah. Ang tanong mas so adyang ko to ayamanan yan naukito kita kapamangli si ko Allah subhanahu wa ta'ala na manay kaptirim no Allah nagwanda manaya anto na niba na kala ang mapamangnitan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya po sa tanong maurip no Allah pada din sa diyan kaya ipagpagalaw tanong sa kakapakataliw mga Ramadan na madakla mga buliw may kaysa na diyan ko to so kabilang atay ko Allah ikadua so kabilang atay ko Rasul sallallahu alaihi wasallam tunay gipapantagan tanong ko nabitan wa Muhammad nagun tunay gipapantagan tanong si ko mga nabi so kabilang atay tanong ko Quran na kasuatan si punang ko tayo gipapantagan tanong ko Quran gusto kang bilang atay tanong ko sagbayang na kasuatan pan gusto kang bilang atay tanong si kong balaloks
gusto kang bilang atawitano si kung mga dadas ka tungan na itano, gusto kang bilang atawitano kung mga siringam tano, gusto kang bilang atawitano si kuya mananyan na ginawa tano, tunay kipapantang tano sa ginawa tano ay, agya kailangan na maswa tano, ang tunay kang bilang atawitano kung ginawa tano. Asa tawad niya katawan na kang bilang atawitano sa ginawa niya, nagyutoy kapag dadag manusia, kadinian katawan, suan yan ko kibabatog yan sa kaya dunia. Na so kalangwanan na bituan tanwanan sa ayamanan yan na so kang bilang tao ko agama tanong agama Islam na sirisan ayamanan yan na tutaludugan na volume 1, volume 2, volume 3 kunagyo si sa diyang kay wapmentayan niyo sa diyang kay kapumagusay tanong. Sebab sa diyang kutuwa, badaklam yang mga niron, kung mga Muslim, ang mga branaw, sangkay ang bala-bala, sangkay ang tunoy ang daranaw, sangkay duwaranaw, Lanao del Sur, o del Norte, uliyang kaya dua city tano, Marawi City, Legan City, na gusto mga siringan tano ang mga karagatan, naman si sa Visayas, Manila, na miya kadakdakal na miya mangni sa Andamanayang, kitumbuk. Ayamanan yan, nasa lakoron so suara o wasiat mga ulama na sa lakop man sa mga pagpapaukitan sa mga video. Ayamanan yan, napakilay dun so mga buntal o mga ulama tanong na sa gugulalan sa diyang mga kasangkapan ng mga bugo, pagpakaandar ko mga walay niyo man gawi, nakatiyaping gulalaming, asala ko ron sa mga kitab, para ko agamatan o agama Islam, o sa ko agamatan, sala ko sa mga CD, mga suara po, sala ko sa mga DVD, ayamanan yan, napkisampayar kano, ada tarbuban niya mindadar pa sa mga ulama iyo, naginan, ayamanan yan, na mga pdanan ko mga panakuntaman, o mga ulama tanong. Gugulalanan si sadyang kay ang pungantano at Jam'iyatul Mustaqbal al-Islami ay insyaAllah na di ka nun yan di serbisyuan si ko Anthony diba nakapagbumbara ko agama Islam si isang kayang na Pilipinas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.